in the land where ancient traditions dance with cutting-edge innovation. Architecture tells the story of a nation's soul. The journey begins with the Minka, traditional dwellings that embodied early Japanese wisdom, built entirely from natural materials like wood and thatch. These houses were masterpieces of simplicity and functionality. The elevated Pangong structure wasn't just architectural style. It was an ancient earthquake survival system across different regions, from the snowy Hokkaido to the tropical Okinawa. These houses adapted to their environments while maintaining core Japanese principles of harmony with nature. Minka ya, namanya itu Minka. Rumah Jepang Mingkanya dari petani ya, rumah Jepang petani zaman dulu seperti itu. Itu sangat menarik sekali karena arsitekturnya sangat sederhana ya. Terus strukturnya juga sangat sederhana sekali. Atasnya itu masih pakai atap-atap yang terbuat dari ijuk yang ijuk ya, atau ijuk ya, dari ijuk seperti itu, dari atap jerami juga. Terus banyak juga, sebagian besar itu kebanyakan tentu saja dari kayu-kayu. Nggak ada beton, nggak ada semen dan segala banyak seperti itu. Terus konstruksinya itu panggung ya, rumah panggung seperti. Saya nggak tahu di bawahnya buat apa ya kalau di suku Sunda. Kalau rumah panggung itu di bawahnya bisa buat ayam, buat bebek. Tapi kalau di Jepang tidak seperti, tapi khususnya panggung karena kita tahu bahwa Jepang itu adalah negara yang rentan gempa. Ini setahun bisa ribuan kali gempa, sehingga mereka kebanyakan zaman dulu itu menggunakan konstruksi rumah panggung dari bambu, dari kayu dan segala macam itu biar terjadi gempa, tidak terjadi bencana yang fatal yang bisa mengancam jiwa. Beyond physical shelter, Japanese architecture creates space for the soul. In every traditional home, the Kamidana altar stands as a spiritual compass, a daily reminder that human dwelling must honor the unseen world. Here, families maintain sacred rituals, offering rice, fruits, and seasonal delicacies to their ancestors. This spiritual dimension transforms mere houses into living temples, where the material and spiritual worlds coexist in delicate balance. Jadi dalam rumah Jepang itu pasti ada altar ya, altar Shinto sama altar Buddha. Dimana di altar tersebut biasanya mereka suka menyimpan sesaji-saji kayak orang Bali. Pasti ada di sudut rumah tertentu, di bagian tertentu mereka itu menyimpan altar di mana dijadikan tempat sebagai pertama pemujaan bagi orang tua yang sudah meninggal dan segala macamnya seperti itu ya. Biasanya ada semacam kendi kecil, mangkok kecil dan segala macam diisi dengan makanan-makanan yang dipersembahkan buat leluhur mereka atau orang yang telah meninggal. Itu ada altar Kamidana. Setelah mereka masak, mereka tuh biasanya ngambil nasinya, segala macamnya itu sedikit, nanti disimpan di Kamidana di atap tersebut untuk persembahan leluhur mereka. Seperti itu. From the wisdom of wooden Pangong houses to the intelligence of earthquake-resistant skyscrapers, from the intimate Kamidana altars to the majestic mountain temples, Japanese architecture teaches us that true progress means building for both body and soul. It shows us that the most advanced technology must serve the most ancient human needs: safety, community, spirituality, and harmony with nature. In every building, in every city, Japan continues to write this extraordinary story where tradition and innovation don't just coexist, but elevate each other to create a civilization that's truly built to last. Meskipun Jepang makin modern, masih ada orang-orang yang sangat taat untuk beribadah. Kayak kemarin di Miyakojima bagi saya kena foto-foto untuk foto-foto kenangan ya. Ternyata ada beberapa orang tua yang datang ke sana kirain wisatawan, ternyata orang Jepang yang mau ibadah.
Petugas di sana ternyata dia itu mau berangkat ke kantor, terus sebelum kantor mampir dulu ke Jinja untuk ibadah untuk pekan seperti itu. Jadi tempat-tempat keagamaan seperti itu setiap distrik pasti ada karena banyak juga orang Jepang yang meskipun mereka agamanya nggak jelas tapi mereka tetap percaya sama yang gaib ya, sehingga mereka melakukan rutinitas ibadah. Japan architectural miracle isn't accidental. It's carefully orchestrated through rigorous urban planning and cultural preservation. Every construction requires government permits that consider environmental impact and community safety. Yet, amidst this relentless modernization, sacred spaces remain untouched. In remote islands like Miyajima, ancient temples still attract morning worshippers, proving that Japan's soul resides not just in its technological achievements, but in its unwavering commitment to preserve spiritual heritage alongside urban development.